Tsellem urkel s yisem n ubuzegrayez neɣ tabuzegrayezt. Wagi d afrux umi semman s tefransist la bergeronnette grise, neɣ s yisem nniḍen le hoche-queue gris. Isem ussnan Motacilla alba. Yettidir ubuzegrayez u yeggar lɛecc-is di Luṛup, di Lazi akked Tefriqt Ugafa. Deg imeḍqan unezwi neɣ le climat aḥlawan, yettɣima kan anda ilul. Ma d wid yettidiren di tmura semmḍen, am Luṛup, ttinigen ɣer wenẓul, ɣer Tefriqt Ugafa. Teɣzi n ubuzegrayez hat di 16 ɣer 19 isantimen, alamma d taggara n tseṭṭa-ines. Tagi dɣa, ur nḥebbes ara deg useḥtwi, ɣas ulamma yeḥbes ufrux-agi di tikli. Ɣef waya i yettusemma un hoche-queue. Ma d igella d lmizan, ha-t-an di 25 igramen. Rric n ufrux-agi, ha-t-an gar uberkan ɣer weẓref neɣ le gris, le gris clair akked le gris foncé. Di tegrest, rric n ddkar yettawi-d ciṭṭaḥ n weẓref deg unyir-is. Ma d ixef-is d temgerṭ-is, zegzawit am yifer uzemmur. Bexlaf ifrax nniḍen imeẓyanen, abuzegrayez iteddu di lqaɛa s tikli. Mačči d aneggez. Acḥal d tikwal yettazzal deffir ibeɛɛac mi ara ten-id-iṣegged neɣ mi ara yaẓ ɣer temda n waman, i wakken ad isew. Učči n ubuzegrayez d izan d nnamus i iḥeggeṣ deg igenni. Rnu ar ɣer-s d ibeɛɛac d-issekfal seddaw wakal. Ibuzegrayzen ggaren leɛcuc-nsen d tirebbaɛ, sufella n ttjur timeẓyanin neɣ di tebḥirin n uɣanim. Ayagi yettili-d snat n tikwal deg useggas, deg waggur n yebrir akked ɣuct. Leɛcuc-agi irkelli ttilint s leqruba n tnezduɣin n wemdan, di lerfuf d lesquf n tzeɣwa. Akken yezmer ad iger lɛecc-is deg uruz n ttejra. Tabuzegrayezt tettaǧǧa-d gar xemsa ɣer setta n tmellalin ɣef i tseddel 12 ɣer 14 wussan. Mi d lawan n wefrurax, kif adkar anta ttemɛawanen deg ucečči n warraw-nsen. Ayagi yakk azal n 15 wussan kan, meqbel ad srifgen yefrax-agi imecṭaḥ. Di tmurt n Fransa, abuzegrayez ittuḥader. Isseḥbaber fell-as lqanun afransis si 17 n yebrir 1981. Afrux-agi ur ittwaṭṭaf, ur ittusexṣar lɛecc-ines, ur ittwaẓẓeɛ seg umḍiq anda yella. Akka yakk, wissen ahat ad snernin di tudert n wefrux-agi, u ad yidir ɣer tama n wemdan.